Clapping khlai lai kisa. Je thungnai. Line khe kisa jotono bachadi. Ang captain rokno koinai, nini player rokno kisa naithok khe sajagwi bachana hai khe. Emne, emne. Mayung bolong. Ang joto player rok koinai duita line khe bachana bagwi, naijon naijon rok. Bwskango line khe bachana bagwi koyo player rokno. Team ni player rokno ang koinai, borok khoroksa khoroksa bwswk phainani bagwi borokno medal kanwi yachak songnai chini borom gwnang Sukumar Debbarma, ang bono bwswk phai bacha phainani koinai. Bono chubanai chini Chini borom gwnang Samir Debbarma, bono chubanai. Khoroksa khoroksa phainai ang. Yapha khulai chwng joto. Chwng yapha khulai tongnai. Yachagwi twlangnani bagwi bono waisa bai yaphar sidi. Waisa bo noita kari nai sidi. Belai hambai, oboni loge loge chini Bimal Debbarma mwchang bono ang koinai, oboni yapharnani bagwi. Bwswk photo. Hingke chini borom gwnang Rabindra Debbarma, ang bono bwswk phaiwi yaphar phaina bagwi koinai. Man of the series. 100 taka mankha chini borom gwnang Sumendra Reang. Bini bai chwng yapha khoroknwi tal khaiwi. Oboni yaphar chini committee ni chini khoroksa adong. Borom khlainai kisa. Chandan. Ani cameraman. Hambai.